Kardom. Pini dak nelitum Langpher Zonal mate Langpher Havar Amei ahin pen non kevangji ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan nelitum kachesik kachedang penang an kechun si ketheklonglo. Lasi penap pen ke nelitum dak Langpher ahavar kaprek kaprek adim pen kachepate asanchom atum mate unit lo, unit asanchom atum penap pen ke dak reception nangleko. Lasi nelitum kadokave dak Langpher ahavar penang ingdeng 31 kachepateji along long 19 aterang mate asanchom atum dak nangchepatedunji. Kedamtang aningkan pen abangke pangbar damlo pulote penang abang nangbatchetlo. Penang abang long 17 do, penang abangke long 19. College unit pen pen nang Rukasen College student unit atum pen pen nangchepatedun. Kadokave long 19 do. Lasi kechengsi do-an Langpher arat aphan, kachinghon Langpher arat do-an aphan, la ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje ahin pen do-an sarpi sarpo, klimangphar, yapun popun aphan lagi hirjume pajirlo, kardom. Penang ilitum ladak kaprek kaprek kachepate Central Committee pen itum kapingkhat along ateng pen itum dak Langpher Havar Amei ahin pen kachesik chedang pon. Lapen ke ahavar asanchom tin aphan ta nelitum pachini alo pale laplo, dak Zonal Committee alanglitum ahin pen kadokave pachini alo an pale laplo, TPC kachepate ni ason atum an sita. Nelitum penang mesen pen chepate paklang ponji aphansi bor-i ponlo. Athe non nangkeleji aningkan, ningkan 2024, labangso aningkan abang ilitum Karbi akhei aphan ningkan 50 kechok Sertalin katalon asengkan nangli tang. Lasi laso Sertalin asengkan along kachepatedunji aphansi non nelitum kachesik chedang ponbomlo. Nelitum Langpher ahavar pen sitame hala ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Taralangso along itum kachepateji along sitame nelitum mesen pen kachepatedunji aphansi non la non zonal festival pen sitame nelitum kachesik chedang pon. Puna nelitum cherapdunji Taralangso along ta kadokave ladak zonal committee pen chenglok reception committee atum anta la ingdeng 50 katalon along abangke nelitum kacherapdunji aphan tame ingvai chingsai. Si la-an avelo, pini pudamji abangke kadokave khei chinghon rapet, jutang chinghon rapet, lammet lamchong chinghon rapet do-an Karbi akhei do-an aphan choningrilo, labangso ahongjai along mate labangso zonal festival katalonji adim along nangpaledun pen ali rachon nai pidunji aphan choningri ponlo. Athe nelitum tame non ove kimi atum aphan, non ilitum pen akibi ove atum aphan, kosonsi ilitum ajutang ansi kepangchot thekji aphansi sarhu sarhang abarim atum an aphan ta nelitum kachehang ponpo. Nelitum charlidun nang, wai non kami.